Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ni'matihi tatimmatus shalihat wa usalli wa usallim ala sayyidis sadat nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, ya Rabbi tammim bi khair. Para alim ulama yang kita hormati, cerdik pandai, ini mamak nan godang pasal batua. Kapai tompek bertanya, kapulang tompek berberito. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, pengurus masjid, ustaz kita, qari kita yang dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita memuji Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Di saat yang mulia, di bulan yang mulia, di tempat yang mulia, di tempat yang mulia masjid, sebagaimana dalam hadis Nabi dalam Sahih Muslim, asyraful buq'ah, semulia-mulia tempat di dunia adalah masjid, wa asyarrul buq'atin sawquha, sehina-hina tempat adalah pasar. Jadi tompek yang paling mulia kata Nabi masjid, tompek yang paling hina adalah pasar. Maka berlama-lamalah di tempat yang mulia, sebentarlah di tempat yang hina. Jadi awak mana lamu di masjid atau di pasar? Pasar. Itu damunya apa-apanya. Awak lebih lama di pasar. Tapi kini kolek gara-gara corona, anda boleh awak lama-lama di masjid kau dah. Makanya himbauan dari gubernur semuanya tak boleh mengumpulkan orang banyak. Tapi insya-Allah hakul yakin, ambo yakin seyakin-yakinnya yang ada di dalam masjid Ikoko terhindar dari corona hendaknya. Amin. Umat muslim sebelum ke masjidnya lah bersudangan. Lakumu la masuk ayu dan dibersihkannya hidung, insya-Allah selamat daripada corona. Cuman yang ada cik kini orang nak awakmu datang ke masjid lejo corona le. Corona apa Ustaz? Corona male. Itu tinggi gini. Tapi mudah-mudahan dengan banyaknya wabak bala yang ada di dunia hari ini, mudah-mudahan Allah jauhkan daripada kita. Amin ya rabbal alamin. Ajaknya surang-urangnya membuat maksiat. Surang-urang membuat maksiat tapi kono dunia ni. Sodo orang di dunia apa naik? Surangnya di Wuhan itu, di Cina itu. Surang. Apa maksiatnya? Yang makan barangan haram. Kan maksiat tu. Apa nan haram? Kelelawar. Dimakanlah dia kelelawar tu tanggal 31 Desember petang. 31 Desember petang malu 3 bulan naik. 31 Desember dia makan kelelawar, kelelawar hidup. Kelelawar cakap hidup dia masuk ke dalam ayu angin. Dia masuk ke dalam ayu angin, diambil dia dimakan dia tak hidup je kau. Jadi kelelawar tu dia agama awak haram dia pada haram karena kelelawar tu mengandung virus, banyak penyakit di tubuh kelelawar tu. Kelelawar tu kalau nyo pandai bercakap dia kawak jantan dimakan le dan ko bacun goni lah. Bercakap kelelawar tu cuma awak nak ngomong lah. Makan dia gitu, maka kau jo kelelawar tengoklah kelelawar. Maghrib ai keluar nyo macam makan. Bila udang subuh, siang loloknya. Di mana nonggok kelelawar? Di tampek dan kalam, di tampek dan loda dalam gua. Tampek dan kalam, maka tak boleh makan kelelawar tu dah. Surang-urang makan kelelawar. Tanggal 31 Desember. Nyo makan siang, sore nyo domam, malam nyo kejang-kejang. Dibuk dari keluarga rumah sakit. Keluarga nama mbok ko kalau naik kok. Betul tu virus ke tak? Cuman keluarga ko lah naik. Saudara orang rumah sakit lah naik. Dicuba ambil darah, rupa banamu virus tu corona. Menyebar seluruh dunia. Sampai pula lah dia awak lah memakan
menyebabkan korban puluhan ribu orang mati gara-gara ciek daripada kelelawar. Itu maksiat. Maka oleh karena itu berdoa kepada Allah, ya Allah, perkumpulan kami di masjid Kau ya Allah, ampuni dosa kami ya Allah, amin. Jauhkan kami dari bala ya Allah, amin. Jauhkan kami dari siksa Engkau ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kaji kita kini ko tentang Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Tadi yang gua ke isau je cakap ayu le tersusun kan naik nampak. Dah banyak aku kata susun je ko rupa lama-lama Ustaz Yazid cakap ngaji. Tamarami juga berarti kau si koko memang bukan tidak takut corona, lebih pasrah ke Allah Taala nampak. Ya kan, mudah-mudahan dengan awak dokek ke Allah Taala, mudah-mudahan tak lama corona tu mendokek di kita. Amin. Isra berjalan, Mi'raj naik. Itu dua kalimat, Isra Mi'raj. Asra berjalan, Mi'raj naik. Ayat dibaca oleh Ustaz Yazid tadi diawali dengan kalimat Subhanah, surah Al-Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Ada tiga kemuliaan kalau dari ayat itu saja. Maha suci Allah, Allah suci, yang telah memberangkatkan seorang hamba yang suci dari tempat yang suci bernama Masjidil Haram. Allah suci. Dari mana Allah suci? Dari sifat manusia. Allah tak tahu tangan dah. Tetapi Allah bertangan lah. Allah tak berkaki. Allah tidak berkepala. Allah tidak duduk di langit. Kau ada sebagian Ustaz Sarafi mengatakan Allah di mana? Allah di langit. Kalau Allah di langit berarti Allah lemah. Allah butuh kepada tempat. Mustahil Tuhan butuh kepada tempat. Yang butuh kepada tempat adalah makhluk. Bagaimana orang berdoa menampung tangan arah ke langit? Karena langit kiblatnya doa. Sebagaimana seseorang solat menghadap ke Ka'bah, karena Ka'bah kiblatnya solat. Allahkah di Ka'bah? Kalau macam itu dua Tuhan di Ka'bah nonggok lecet, di langit nonggok lecet. Mustahil. Maka tidak. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah tidak butuh kepada tempat, Allah tidak berhajat kepada tempat. Jadi di atas langit, mengapa Nabi Isra Mi'raj ke atas langit? Nabi Isra Mi'raj kata Imam Nawawi dalam Minhaj Syarah Sahihul Muslim Ibnul Hujjaj, Imam Nabi pergi ke atas itu karena pergi munajat. Karena tompek munajat berdoa yang pada hancat itu memang ditompek dan tinggi. Sama dengan Nabi Musa. Nabi Musa ingin bercakap dengan Allah Ta'ala. Pergi Nabi Musa ke Bukit Tursina. Apakah dia di Bukit Tursina itu Allah Ta'ala? Tidak. Tapi Bukit Tursina adalah tempat munajat. Maka Allah memulai dengan kalimat Subhanah, Maha suci Allah. Suci Allah daripada segala makhluk dan seperti sifat makhluk. Itu dia. Memperjalankan seorang hamba. Subhanalladzi asra bi'abdihi, telah memperjalankan seorang hamba. Hamba yang diperjalankan ini pun hambanya suci. Siapa namanya? Nabi Muhammad. Suci Nabi Muhammad, suci. Apa Nabi suci? Awak tengok aja tiga sifat Nabi suci. Pertama, air liur Nabi suci. Mana hadis? Tengok dalam Sahih Bukhari, tengok dalam Sahih Ibnu Hibban. Hadis sahih air liur Nabi Pak. Ketika Salamah bin Aqwa ke sahabat Nabi, konailah Salamah bin Aqwa kakinya di pedang musuh ketika perang Khaybar. Berkecamuk perang, konailah paha Salamah bin Aqwa dalam di pedang musuh. Dulu tak ada pengobatan cenawak kini dah. Kalau kini luka macam itu langsung pancait ke doktor. Dulu untuk pancait itu tak ada dah. Jadi kenapa dulu? Kalau luka pakai obek aja lah. Kalau umurnya panjang, hidup tinggal. Kalau umur pendek, mati tinggal. Jadi itu aja dulu. Tak ada pancait itu, tak ada dah. Datanglah Salamah bin
langsung ketika itu kering dan langsung sehat. Itu hebatnya air liur Nabi. Atau makanya Nabi ku suci, air liur Nabi sehat langsung luko Salamah bin Aqwa. Maka awak waktu kacau dulu kalau dah jatuh luko pertama kali dah disuri ini awak apa dulu? Baik liur, baik liurnya. Cuma tak kayung ada, sampai infeksi. Mungkin infeksi tarasi makan dua. Asodo memakan joyo, memakan dua, potek, memakan infeksi. Pak kalau Nabi langsung kayung dan langsung Salamah bin Aqwa. Itu Nabi itu suci. Maka Allah Ta'ala memulai dengan kalimat Subhanah. Ini Subhanah, Subhanah Nabi. Suci Nabi manoleh, air liur Nabi suci. Dalam hadis sahih, ketika Sayyidina Ali bin Abi Talib ramat, Ali bin Abi Talib ko sakimato. Nabi mengatakan awak malam ko rapik kata Nabi di masjid. Ya Rasulullah. Sahabat dah datang sodo. Cik Ali dia belum datang lah. Kata Nabi, Ali mana? Wen Ali? Aina Ali? Ali mana? Ali ramat ya Rasulullah. Ramat ni sakit mata. Ramadan artinya sakit mata apa? Mim dan non Ramadan. Ramadan sakit mata. Berbeda dengan Ramadan. Kalau Ramadan itu baru artinya bulan mulia. Tapi kalau Ramadan itu artinya sakit mata. Awak salah hukum mana nak coba unon Ramadan atau Ramadan? Ramadan. Jujur aja lah Ramadan. Awak pada Ramadan. Sampai kata kamu kalau ada orang bertanya nak menjawab Ustaz berapa hari lewat Ramadan Ustaz? Itu samunya bertanya untuk berapa hari pada sakit mata. Nama bagi sok dah lah, sok dah. Mulai iklan sirup, iklan kensawung, iklan kecap, iklan apa esok lagi, iklan baju koko, iklan gulu, ada esok lagi. Ada mau lah di TV elok, ada mau di radio, ada mau sambil nyetir golak, ya ada mau dia Ramadan tiba. Apa tiru? Sakit mata, tiba. Itu bongkak itu. Jadi kata Sayyidina Ali, jadi itu Ramadan. Dan Ramadan itu dibeleng. Jadi guna belajar tajwid. Ramadan. Dot. Bukan dal. Dot. Maka orang saya esok kalau mengajinya lebih ancak pertama kali mengenali huruf daripada mengenali harakat. Huruf dulu dikenali orang dulu Pak. Awak mengaji dulu waktu kacau-kacau. Huruf dulu baru harakat. Kalau kini tidak harakat dulu maka tak kenal huruf kadang. Bukti mah tinggi mana tu? Alif tegak sendiri gitu. Ba titik satu di bawah dan titik dua di atas. Alif 8A, alif di atas an, alif di bawah in, alif di 8 un, an in un. Alif 2 di atas an, alif 2 di bawah in, alif 2 di 8 un, an in un. Itu cara mengaji dulu. Alif di atas a bawah bi, abi. Alif 8 u bawah mi, umi. Jadi itu ngaji dulu. Karena dengan harakat waktu alif, ba, ta, jim. Anak-anak gini tak tentu alif daerah. Yang tentu a. Cuba tanyakan anak begini. Kau tentu alif. Antu alifnya nak. Lainnya anak saya itu kan alif dan momanya. Anak gini antu alif dah a tentu dia. Jim tentu dia jim. Ja tentu dia. Ya, ain tentu dah a tentu dia anak-anak gini. Maka ciri itu kan dulu mengenali harakat, mengenali huruf kepada kita. Huruf dulu kenali baru harakat. Jadi menyambut Ramadan ke jangan Ramadan isu leh. Ramadan bulan mulia. Kalau Ramadan sakit mata. Ramadhan. Jadi kata sahabat Ali ramat ya Rasulullah. Ramat sakit mata. Dia bela rapat. Setelah selesai rapat, Sayyidina Ali bin Abi Talib Nabi pulang ke rumah berjumpa dengan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kata Nabi, Fatimah, Ali mana? Ada. Mana? Keluarlah Ali bin Abi Talib. Ketika itu juga langsunglah matanya Ali bin
bin Abi Thalib ini diludahi oleh Nabi. Ketika itu mata Ali bin Abi Thalib langsung sehat. Itu dia hebatnya air liur Nabi. Itulah dia misalnya apa dia bagi macam itulah. Jadi mantu kawan kalau ludah lah kena tambah bongkar. Ngomong baik, ni Nabi ludah lah. Itu Nabi, itu mulia Nabi. Mulia Nabi, Nabi suci. Allah tadilah suci, kau Nabi pula suci. Yang kedua, darah Nabi suci. Hadis riwayat Abdullah ibn Zubair datang ke rumah Nabi pergi bertamu. Pergi bertamu lahnya Abdullah bin Zubair ke rumah Nabi. Nabi kalau dah mampu bedu aja minum habbah sauda, kalau nak Nabi bekam maksudnya siapa pesawat pun bokam. Tubik Nabi minum habbah sauda, kalau nak Nabi bokam. Jadi Nabi tak pernah minum buat direct tak ada itu. Tubik bid'ah. Buat direct para amek itu tak pernah Nabi minum tu. Sudah Nabi berbekam, Nabi masukkanlah darah tadi ke dalam gelas. Bila masukkan ke dalam gelas darah tadi. Setelah bila kumpulkan dalam gelas, apa kata Nabi ke Abdullah ibn Zubair? Antarmiha bimakanin la yarahu nas. Buang darahku ini di tempat yang tak ditengok oleh manusia. Tak bisa orang menengok dak, pergi buang kata Nabi. Pergilah Abdullah ibn Zubair ke belakang rumah Nabi, berjalan malam hari. Tengok kiri kanan, tak nampak orang dah. Dipicunglah mantu Abdullah bin Zubair, diminumlah darah Nabi jago. Itu hadisnya sahih itu. Diminum darah Nabi. Dia apanya bincang mantu Ustaz? Kalau dia buka mantu nampak je darah itu minum. Ini Nabi jangan ditompek dan nampak ada udang. Itu cara boleh. Jadi Abdullah bin Zubair buat. Dipincang mantu dan diminum. Dibuatlah dari oleh kosong cakap ke rumah Nabi. Kata Nabi, lawan kubuang, alah ya Rasulullah. Kemana? Ditompek dan kau suruh ya Rasulullah. Ya Nabi, dia suruh di mana ya Nabi? Ditompek dan tak ditengok orang ya Rasulullah. Ya Nabi, di mana tompek tak tengok orang ya Nabi? Apa kata Abdullah bin Zubair? Syarabtu ya Rasulullah. Aku minum darah engkau ya Rasulullah. Apanya Nabi? Man khalaqa damuhu ala dami dakhala jannah ma'i. Siapa yang bercampur darahnya dengan darahku, maka akan masuk surga bersamaku. Tuh mulianya Nabi. Darah Nabi suci. Darah padahal hukum darah haram. Sepakat ulama tak boleh minum darah. Darah ayam, darah ikan, darah apapun tak boleh. Tapi darah Nabi menyebabkan masuknya ke dalam surga Abdullah ibn Zubair. Itu mulianya Rasulullah SAW. Awak jangan minum dah. Buya tu mati, buya tu alim tu minum lah. Darah buya mampu lah awak. Haram, darah tak boleh kita minum. Mulia Nabi, Nabi suci yang ketiga. Padahal banyak ni. Imam Al-Busairi dalam qasidah murdahnya merunut satu-satu itu. Imam Al-Busairi begitu juga. Yang ketiga, Nabi suci keringatnya. Tadi yang pertama tadi air liur Nabi. Yang kedua suci darah Nabi. Yang ketiga keringat Nabi. Nabi kalau lolok siang tu Nabi alas loloknya tu pelepah kurma. Pelepah kurma Nabi lolok. Siang angin, AC tak ada itu. Kipi angin tak nahu. Jadi berkeringat Nabi. Sudah Nabi jago keringat cakap masih banyak dia di pelepah kurma jago leh. Datanglah seorang sahabiah, dia ambil lah dari sahabiah dan dipakai kape. Dia ambil darah keringat Nabi jago pakai kapas, dimasukkanlah ke dalam botol kecil. Botol itu sampai kini masih ada di Turki, masih ada botol. Dimasuklah ke dalam botol jago. Keringat Nabi jago sudah penuh, diletaklah ke dekat jendela. Sudah letak situ 2 minggu sudah tu nampak dia Nabi, baru nampak dia Nabi, dibuka dia Nabi. Awun. Harum sehingga harumnya tercium oleh seluruh penduduk Madinah. Apapun tak penduduk Madinah, Madinah tu. Mungkin kalau dia pakaikan kawak, seorang desa Semalinyang tu membawakan parfum jago. Bayangkanlah tuan. Kau jadi Nabi. Siapa yang punya kau kata Rasulullah? Ambo ya Rasulullah kata sahabiah. Ambo dapat di mana? Tidak dapat di mana-mana ya Rasulullah. Boleh di mana ya Nabi? Tidak pakai boleh ya Rasulullah. Apa tu kata sahabiah? Ambo ni yang puluh lah ya Nabi. Boleh puluh ambo parfum kau ya Nabi.
Ikut parfum yang paling harum saya bau, kata Rasulullah. Tolong carikan di mana, kata Nabi. Kata sahabat tadi, hadza min ariqika syarif ya Rasulullah. Ikut keringat engkau ya Rasulullah. Keringat Nabi bau parfum, itu Nabi itu suci. Maka Allah memulai dengan kalimat subhanah. Awak siapa keringat dari bau parfum juga? Kok sama pula awak je Nabi? Yang dulu kau sama je awak je Muhammad tu nyanyinya. Muhammad menikah, awak menikah. Muhammad sakit, awak sakit. Muhammad makan, awak makan. Muhammad nak anak, awak nak anak. Iyo kali iyo sama je lah keringat Nabi. Siapa yang ada bau parfum juga keringat? Tak boleh lah. Awak keringat pun tapai. Tapai tu ke awak jadi tak menggotak lah. Menggotak. Kalau tapai lama ambo minggu petang ceramah di Tembilan tipe orang tapai dari pulut itu lama pun. Tak pun dapat menggotak awak pun keringat awak. Itu jadi Nabi suci. Maka Allah memakai maka cecek kalau kalimat Isra Mi'raj kita runut, takkan habis kita membahas di Imam Dardir, membahas dalam dirinya Imam Suyuti, membahas di dalam kisah Isra wal Mi'rajnya Imam Ibnu Hajar, Imam Abdus Samad di dalam kitabnya Tuhfatul Mi'raj. Banyak pembahasan ulama. Maka kalimat subhanah, suci Nabi, maha suci Allah yang telah memberangkatkan hamba yang suci. Nabi Muhammad tadi suci Tuhan. Air keringatnya suci, air liur Nabi suci, darah Nabi suci. Minal Masjidil Haram, dari tempat yang suci. Masjidil Haram kau tempat suci. Iya, orang saya esok kalau pergi haji apa ni? Datang rumah kami bekok mo. Kami berdoa ketek. Hanya bodoh doa apa? Iyo kami rencana isu lagi nak pergi ke tanah suci. Tu orang dulu. Orang dulu kalau pergi haji pergi ke tanah suci ni. Kau je tanah haram. Tanah suci. Apa sucinya Ustaz? Indah puyu orang kapiu masuk ke tanah haram tu dah. Cuba bapak ibu pergi ke Makkah, ada tertulis plakat godang warna hijau. Tertulis di situ tu bidayatil haram mamnu li ghairi muslimin. Cuman kini ada boleh pakai ledek corona ke dia. Mudah-mudahan copet corona kau habis. Bidayatil haram mamnu li ghairi muslimin. Permulaan tanah haram diharamkan masuk bagi orang non muslim. Orang kafir tak boleh masuk tanah suci kau dah. Dia apa orang kafir tak boleh masuk tanah suci? Al-Quran mengatakan nal musyrikati najas. Mereka tu bernajis. Itunya. Orang kafir tu bernajis. Di mana najisnya Ustaz? 3. Aku asbab corona tu risiko juga kadang-kadang. Orang kafir tu najis. Yang pertama orang kafir tidak berkhitan. Berkhitan. Khitan tu kalau bahasa awak sunat Rasul. Orang kafir tak ada itu. Tak ada berkawin itu orang kafir. Maka mana najis tawi aja. Kamu nampai membuat najis mulai dari lahir sampai tua sampai mati bernajis orang kafir. Awak kenapa? Tidak. Kita Muslim laki-laki lah berkawin itu tu dari kacir. Walaupun tak lambek pak. Awak orang Indonesia tu tak lambek sunat warna apa pak? Dibanding orang Arab. Orang Arab anak laki-laki lahir itu diputin dari pusiknya, itu langsung dikawin kulfun. Kuluf kalau dalam bahasa fikih. Dikawin langsung. Mana yang ancak Ustaz? Ancak anak ketika kacil leh. Apa Ustaz? Yang pertama inyo ke kacil iko bau. Yang kedua masih lunak kulitnya bau. Jangan dibuang ke kulit tak isi dalam tu. Isi dalam jadi buang dulu leh. Masa depan itu tu. Balik di situ kamu ceramah elok je telok-telok. Aku punya ustaz di sini dalam bagiannya. Nama tu lah. Kulit jago dibuangnya. Lunak tau. Nan ketiga darah sakit ketek mulu. Nan keempat inya kau dak lasak dah. Macam kau cik dah sampai kau kendang mana ni? Awak dah kodang. Kau nak komen bagi ha? Kalau macam kau cik dah sampai maka elok anak tu ketika kau cik jadi khitan di sunat. Orang Arab ketika kacil anak disunat. Maka musafir awak kata lambat. Awak anak kelas berapa baru disunat? 6. Kelas 6, kelas 5 lah kau okey lah rancung lah tu. Kau anak kau
Loncat. Loncat. Buat loncat pula je kau. Comel cuma loncat je kau. Loncat yo nyelambek kau dan anaknya. Bahasa Indonesia ni apa tu? Bergenjat. Loncat. Lambek kau dah. Bukan bahasa Indonesia. Apa saya je? Loncat. Pokok lambek tu menang itulah. Jadi orang awak itu mitos tu, dah ada itu tu dah. Bukti mitos orang Arab tengok. Orang Arab anak dia kocik ni khitan. Kodang di badan ni. Yang membuat kodang badan tu tak ada khitan sunat tu dah. Tapi dia makan. Orang Arab makan daging, kambing, ayam. Itu makan tu pada kodang. Orang awak pun makan ayam. Bacan, ikan teri, kawung, asal sekali dia tempe tahu. Jadi itu mitos sudah ada tu. Jadi eloknya anak ketika kecil. Maka orang Arab tu tak ada peringatan walimah khitan. Ada orang Arab dah. Tak ada dah. Awak kan disini walimah khitan sunat Rasul. Babunyin kikon, baca lempong di rumah, bamarhaban. Apa leh? Bawa anten kambing kau bagi untuk anak jaga. Itu adat Jawa tu. Kami cerita tu. Ada tahu amak-amak mereka bayang mampu menengok apa bayang amplop kalau tak amplop di bawah bantal baje jaga. Ai kau mesti lalu kalau kau yang. Jadi tu tahu itu. Di bola amak mereka celek. Kalau tak jual amplop di bawah bantal anak. Ai kau mesti lalu kalau kau yang. Jadi itu tahu itu. Aku dah hantu tadi siku cerita tu dia ada di kami cerita tu. Umum dia tapung lah cerita tu. Nanti boleh kau silau dekat silau nak. Kalau kau yang. Aku kali itu kena pantang nama. Jadi silau loleh mak dia malah. Dah elok doanya malah usak rekoknya malah. Aku nya mak ada mak tu dah tuanya orang dihormati lah di kampung kami. Dah punya ustaz tak tahu tu ustaz dah nyala. Mengaji je lah ustaz ni. Dia nyala. Apa nama? Antu ustaz nyala. Mak tu dah tuanya. Memang sepuh kampung tu dihargai di kampung. Ilmu tu ada nanti suge, ada nanti sige, aku ustaz. Nanti dapat ustaz, nanti suge aja nya nanti sige tak dapat ustaz. Ini apa namanya? Apa lah kaitannya kau kenya? Abang ustaznya. Semakin kodok orang manusia menengok itu tu, semakin copet koyong je. Kemana kira-kira payah tu ha? Kaji nanti sige. Sampai kini nak ngerti kan? Kemana lo kita semakin kodok orang manusia semakin copet koyongnya lah. Jadi awak yang tak tahu kita aja tahu dakwah. Oh betul bolanya orang. Dia tak tahu kamu orang ledak mak kampung ni mak tu kat kampung tu dia lah bong ni lah 80. Dia tak tahu kamu orang besok lain. Tapi aja lah. Oh iyalah. Boleh cara dakwah lah. Mana mau sampai ke kemanakan mau sampaikan. Jangan mau dilihat itunya sama orang. Apa jawaban kemanakannya? Biarlah orang kan dapat duitnya. Iya betulnya. Jadi biarlah tengok orang tu kan ditengoknya, dia kan tak dipegangnya. Kita dapat duit dia banyak, dapat duit anak-anak kau dapat biti banyak ketika kata khitan dia tu. Ini kalau itu jawab apa? Dah tengoklah orang tahu. Biarlah. Datang orang tengok cerai anda tak bersalah amplop tu ke bantal biji je kan? Ke basilau. Basilau kerana kan bergantung kalau yang ke sawung. Orang manusia laki-laki bantu dah kan. Ada silau nak ada kayang. Umum kami cerita tak tengok nak ada kayang ni dah. Usak ni memang berdosa dah karena anak kecil tu balik leh. Cuman masalahnya tu usak yuhdimul maru'ah kata ulama hadis. Usak di bawah anak boleh. Kalau jadi punya bawah anak kau disuruh ceramah. Mau ceramah apa yo? Apanya mama? Ustaz tu pun orang ni punya tu pernah tengok dulu. Kan usak aja dia kan. Apalagi kalau sampai lama anak bocor kata ustaznya jadi yo mana ustaznya punya ustaz tu pernah silau dulu je. Kan dia banyak cakap ustaz itu tujuan mana. Cuman mak jaga wangi kan apa. Ni ustaz dagang ni besok ledaknya lah mana. Jadi aku lah sudah lah selesai lah. Jadi ustaz tu tengok ada orang ni yo saudara orang dulu di kampung kami tu cerita dulu. Betul siapa je lah bersidau ada bayar.
itu jadi terlambat. Jadi soal ancaknya memang ketika anak kocok ancak ditikan. Penyakit lah hilang dari tubuh anak, najis lah hilang dari tubuh anak. Intinya. Ikut ceramah banyak bahasa Inggris saja, Ustaz. Lupa ada Ustaz Yazid, jago bahasa Indonesia. Tapi faham dia Ustaz kan? Bahasa Inggris Ustaz. Kamu jadi ngomong ceramah macam ni kalau bahasa Indonesia kan pandai dok aku dan bahasa Indonesia dong. Gagok dah lah, gagok bahasa Indonesia yang apa gagok? Gagap. Kamu cakap ceramah di Tanjung Alai. Bahasa awak aja Tanjung Alai juga boleh kata kampar. Bahasa awak kan pandai bahasa Indonesia dah. Nah, tengok kajian aku di YouTube sampai banyak ada. Kadang bahasa awak, kadang banyak orang protes. Ustaz tak bisa bahasa Indonesia, Ustaz pandai dah cuma gagok, gagap gitu dia. Lama kita sahabat kerja mengalir ke orang je. Jadi orang kafir kok najis. Maka tanah haram jago, tanah suci. Dia punya tanah suci. Orang kafir tak boleh masuk kok dah. Tak boleh lah. Jadi mesti harus orang bersunat boleh masuk kok. Dia kalau cara pusat pasilo cik-cik besar dah. Jadi apa cara dia agama. Islam berarti khitan. Muslim boleh masuk, tidak Muslim tidak boleh masuk. Maka tanah itu tanah suci. Jadi Allah memulai dengan kalimat subhanah. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba yang suci Nabi Muhammad minal masjidil haram dari tempat yang suci. Orang kafir tak boleh kokil. Pertama karena dia tak berkhitan. Yang kedua orang kafir kok makanannya banyak pula dan tidak halal. Tidak dimakan orang itu dimakan orang kafir juga. Maaf. Apa dimakan orang kafir? Cuma contoh, kelelawar, bau, maaf anjing, maaf babi itu yang dimakan dia. Sedangkan awak Muslim cara penyembelihan saja diatur di kita. Di awak Muslim ikan, hewan, ayam mesti harus disembelih dengan pisau yang tajam, memutuskan dua urat leher halkumnya, mesti menyebut kalimat Allah. Itu Islam baru halal. Iya tak? Dia kan dia monyetnya, dia ambil monyet jago, dia lancung kali dia mati langsung makan. Haram. Sudah penyembelihannya tak elok, jenis hewannya haram, cara memakannya memakan yang haram. Dari sikut yang mulai awak bangga awak agama Islam Bapak Ibu. Kini bau tasawuf ya Allah. Beruntunglah kami engkau takdirkan agama Islam ya Allah. Beruntung pada awak tengok. Apalagi dengan kasus corona ini, kau beruntung pada awak Muslim. Awak cuci tangan 5 kali sehari, membasuh wajah, berkumur-kumur, memasukkan air, mencuci hidung gitu. Beruntung kita agama Islam. Beruntung. Kalau ada orang gini, tidaknya beruntung, tak bersyukur agama Islam, no, pindah aja agama tu lah. Tengok dari penyembelihan hewan. Awak kalau punya dagang kambing mesti bersembelih kambing dulu. Elok-elok bersembelih kambing tu, baca bismillah, pisau harus tajam, masak pun harus matang. Orang kambing dah. Orang kambing ni daging, maaf dia daging kambing ya. Nampak kambing yang agak godang badan tergetek, nyicil je bagian po getek dah. Kambing hidup lah. Nyambil aja po sekolah, itu tenanya apa? Kambing hidup lah. Tengok caranya terhadap hewan. Wajar Allah Ta'ala tu wangi. Kau jual elok bebek elok. Muslim dah. Muslim pun makanannya jelas halal thayyibah. Orang kafir najis yang ketiga karena memang hukumnya kafir tu najis. Di mana? Tengoklah. Orang kafir tu siapnya haid perempuannya tak ada mandi wajib tu. Tak ada mandi wajib. Karena mandi wajib tak pandai. Sudah nifas melahirkan anak, tak adanya pakai mandi tu. Berhubungan suami isteri dalam keadaan haid, kita tak boleh, haram penyakit. Yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adzan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhur fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Adzan itu penyakit. Orang
suci. Itu dia. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Di mana? Di Palestina. Jauh-jauh. Dari Mekah jauh-jauh. Tapi Nabi bisa semalam itu selesai. Memakai kendaraan yang suci. Nama kendaraan itu burak. Datangnya daripada Sarugo. Sar'uha karra'di. Kecepatannya seperti petir. Kencang. Burak ini. Maka orang ada main nama anak Ahmad Burak nama. Maka kencang pula anak jaga. Aku nengoknya di baliho. Itu kemana itu. Ada calon-calon anggota legislatif kan ada baliho di topi-topi jalan tu. Burak, mak nama caleg tu burak tu duduknya tidak kan. Kalau duduk pun mudah-mudahan dia laju dia ambil KPK. Dia laju burak nama, burak karra'ni seperti kilat. Di banyak perjalanan Isra Mi'raj ni panjang sekali sampai Nabi di Masjidil Aqsa. Banyak riwayat menjelaskan ada batu dipijak dari Nabi segadang meja aja kau. Segadang meja kau ada batu dipijak dari Nabi batu tu. Dipijak dari Nabi batu kau soto puluh naik ke atas. Dalam Tuhfatul Muqtad fi Syarhil Mi'raj. Naik batu ke atas. Ketika batu tu naik ke atas sampai loteng tu baru nampak ni Jibril. Ni Jibril dan mai ikut puluh ni batu ni Jibril. Nakkan sampai orang kata dah ni Jibril. Nombok je lah situ. Sampai kini masih ada batu tu Pak Ibu. Di mana letaknya? Di Masjidil Aqsa. Indak tergantung, indak pula ada penyanggah dari bawah. Batu tu dia saksi yang masih ada Nabi Isra Mi'raj kata lagi. Di Masjidil Aqsa letaknya. Maka orang kafir Israel la'natullahi alaihim itu inyo berusaha nak menghancurkan Masjidil Aqsa. Supaya apa? Supaya hilang pula batu langsung. Dia dah ada bekas Muhammad, bekas Nabi Muhammad Isra Mi'raj itu dah ada leh. Jadi nyugali lubang di bawah kini tu, di bawah Masjidil Aqsa. Tujuannya apa? Kok gampang beko selesai masjid kali. Alasannya mencari Haikal Sulaiman. Haikal Sulaiman di bawah tu dah. Alasannya itu, masih ada lah batu tu kini. Batu itulah saksi sejarah Nabi Isra Mi'raj ke langit. Mudah-mudahan Allah izinkan kita menengok batu tu di Masjidil Aqsa sebelum buat mati. Amin. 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 Allah selesaikan corona ni secepatnya. Amin ya Rabbal Alamin. Mana yang lupai ke Mekah, Allah murahkan rezeki bisa ke situ. Amin ya Rabbal Alamin. Dari situlah Nabi tahu naik di langit yang pertama Nabi berjumpa dengan Nabi Adam. Banyak Nabi langit yang kedua Nabi Idris, Nabi Zakaria, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi mengucapkan salam. Ikut dalil awak orang datang mengucap salam ke orang tempatan. Nabi mengucapkan salam. Apanya Nabi? Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dia jawablah Nabi Adam, Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Perjalanan Isra Mi'raj yang diabadikan di dalam salat cuma itu. Dibaca di dalam salat. Di mana dibaca? Ketika rukuk, ketika sujud. Sujud anda sembahyang cakap nampak. Ketika tahiyat. Tahiyat awal, tahiyat akhir. Akhir. Awal dah anda sembahyang mula. Kedua baca At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu Nabi Muhammad. Dijawab oleh Nabi Adam, Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Perjalanan Isra Mi'raj sampailah ke Sidratil Muntaha Mustawa Rafraf. Disitulah Nabi munajat, bukan menengok Allah. Munajat, doa. Dapatlah semayang cakup 50 waktu saya semalam. Balik Nabi ditanya oleh Nabi Musa. Untung ditanya oleh Nabi Musa. Kalau tidak jadi 50 itu dia sampai gini. Kata Nabi Musa, kamu ajat min Allah. Apa dapat engkau dari Allah Muhammad?
Kata Nabi Muhammad, 50 awqatin, 50 waktu. Kata Nabi Musa, banyak. Baiklah balik dia, banyak 50 waktu. Kalau jadi 50 waktu tu ni, dah tak bayar kawan. Bau bos sepatu bot nak masang, nak memotong-motong, nak lapang mula. Bau nak berjalan, bau nak main koronda, nak lapang mula. 50 waktu. Takkan mungkin lah. Kalau jadi mah, padan itu kalau 50 waktu tu. Kalau pun jadi, mungkin awak pun tak kena duduk siku kalau jadi 50 waktu tu. Apa tu Ustaz? Takkan mungkin lah. Bawa yang mak buat saya menikah, lapang mula leh. 50 waktu. Tak mungkin pula minta tu. Kalau ditengok tinggi, beda. Umat Nabi Ibrahim itu tingginya 40 zira'ah. Zira'ah itu hasta. 40 hasta. 40 hasta kalau dikalikan 2 hasta semeter, 40 dikali 2 berapa? 20 meter tinggi umat Nabi Ibrahim. 20 meter. Kalau diundang lah kamu saji, kau penceramah namun lah. Apa cara duduk apa? 20 meter tinggi. Tak sanggup mereka solat 20 waktu. Baiklah Muhammad, minta kurang. Dapatlah 5 waktu sisa malam. Kau ni 5 waktu. Maka kalau ada orang awak 5 waktu, kau tidak ianya semayang lah. Berarti memang tak bersyukur. Dari 50 menjadi 5. Maka Nabi sampai bongkak kaki Nabi semayang. Sampai Nabi menangis. Kata Aisyah, ya Rasulullah, apa engkau memaksakan diri beribadat? Sampai bongkak kaki cenika. Apa kan engkau lah dijamin masuk surga? Engkau orang tak punya dosa. Apanya Nabi ini? Uhibbu abdan syakura. Ampuni ya ampunku di engkau dah Allah Ta'ala termasuk orang bersyukurnya Nabi. Maka 5 waktu. Kau kalau ada orang yang tak semayang tak bersyukur. Tapi ada juga awak tidak semayang 5 waktu pula. Ada. Dah abang zuhurnya Allahu Akbar. Manen nanggung. Memotong nanggung. Tahu je lah bekotlah. Tiba di rumah lah kau. Tiba di rumah orang lah asar. Allahu Akbar. Asar. Kalau mandi tu. Mandi tentu pada pakai ringgit. Buka baju koyong menggulung hijab tu. Lah badan lah koyong pun mandi. Lah mandi, sudah mandi lalu mak pulang basuh badan. Mokok. Sudah mokok bukan abang maghrib pulang ni. Allahu Akbar maghrib. Maghrib awak badan lah berosio pawit lihat. Makan. Sudah makan aja lah sampai maghrib bekok. Kau tak ada semayang cik boleh tadi lah. Sudah makan aja lah semayang. Makan. Sudah makan tiba pula calon mokok. Mokok pula lalu. Sabatang tak cukup 2 batang sudah makan. Kau ke 2 batang tu tiba lah masuk pulau Isa. Allahu Akbar. Pawik lah kawannya mata mengantuk orang lolok. Tiba di subuh lah lama aja deh. Macam itu ada juga awak dan cerita tu. Mudah-mudahan ni masjid kan ada orang lah. Kalau ada orang macam ni kau ampun ni bagaimana Islam je kan. Nak dibunuh hidup di dunia dah. Tak semayang dah pun bunuh hidup di dunia. Itu yang pertama kali awwalu ma yuhasibu bihil 'abdu yaumil qiyamah salat tu pertama kali ibadah yang diperiksa di hari kiamat. Salat. Maka dalam Al-Quran kan sudah dijelaskan lima salakakum fi saqar qalu lam nakun minal musallin. Dia apa kalian masuk neraka? Kami tak semayang. Itu jawaban orang yang tak semayang kini tu besoknya menjawab tak semayang kami itu kami masuk neraka je. Kini nak pandai menjawab terbuk tu dah. Padahal kau masuk neraka je nya. Salat wajib hukumnya tak ada halangan kita tak salat. Maka orang dulu lah menyindir lewat lagu. Sebatang pohon daunnya rimbun lebat buahnya serta daunnya walaupun hidup 1000 tahun bila tak sembahyang. Apa gunanya walaupun hidup 1000 tahun bila tak sembahyang? Apa gunanya 1000 tahun awak hidup di dunia kalau tak sembahyang tak ada guna. Maka dan bau umur 30 tahun, dan bau umur 40 tahun, dan bau umur 50 tahun. Kini kau kalau tak semayang, ancak minta copet mati aja lah. Jadi guna lah. Kalau tak semayang tak ada guna lah. Apa guna hidup pada dunia lah? Ada guna lah. Makanya semayang lah kita. Semayang bersyukur awak jadi 5, jadi 50, jadi 5. Semayang. Jangan sampai kita tak salat. Parah azabnya untuk orang yang tak mau salat.
kisah. Tapi kisah ini kita riwayatkan daripada beberapa orang guru dulu. Ada orang tak semayang, jadi ada amak kau yang menazar amak kau. Nyamak kau kalau sehat lah anak dan kau dan nak meminum maaf dia anjung ni lah. Kajaman anjung diminum dah amak kau. Kalau anaknya sehat, anak Allah kau sakit dah sehat-sehat. Tiba sehat anak kau sehat, tak kau dah amak kau janji nazar meminum kajaman. Ayo, dek kau pelajar. Datang lama kau buya dan dulu penazar buya. Mau nazar kalau anak dan sehat dia meminum kajaman anjung buya. Tak. Dia tu dah. Dia bapa jalan tak tahu buat tak lancar buya. Ini anak tentu sehat buya. Bapa cara dulu buya. Dia buya jaga wa antashrabul ma'ul ladzi waqa'at min sutuhin nazilatus sulih. Tampunglah air yang jatuh dari atok rumah orang yang tidak semayang. Ada rumah orang tak senayang rumah itu dah. Kampung ayu atoknya, ayu jan ayu yang turun dari atas atok rumah orang tu, kampung ayu cakap minum, lah sama je meminum dia anjung. Jadi kalau macam itu, menurut adatnya orang yang di dalam tu lah sama je. Jangan dah mau nyobi tu dah bapak nyobi tu. Hina gitu kalau tak senayang hina. Aduh no. Dalam hukum Islam dua saja orang yang tak semayang. Dua. Yang pertama orang haid, orang nifas, orang berhalangan tak wajib semayang, tak wajib qada. Nan kedua ko orang gila. Dua tu dalam fikirnya. Kalau sakit wajib semayang. Sakit tak bisa togak duduk, tidak bisa duduk tidur, tak bisa berbaring, tak bisa isyarah dengan mata, tak bisa hati. Selagi hidup di dunia wajibnya semayang kecuali dua. Orang haid dan nifas mereka dua orang gila. Aku ibu-ibu kalau leh abang-abang awak dan tidak semayang, jom ke inyo pembalut tu sekali. Boleh pembalut tu ke inyo. Baik kau ada boleh pembalut tu ke inyo. Pas orang abang Allahu Akbar, atuang tu ke inyo. Dia pembalut tu dia bang pakai dah bang ni. Dia pokok-pokok ni. Abang wajib abang pakai kau. Lagi-lagi dan mana kan naik pulau dan lain. Ini ustaz cerita bang. Orang dan tidak semayang, orang berhalangan je bang. Abang kau berhalangan kita naik abang. Mudah-mudahan payah tu musajik besok lah. Cuba lu. Kenapa lelaki yang tunjuk dia? Apa alasan tak datang ke musajik? Apa alasan kita tidak semayang? Tak ada. Selagi awak hidup di dunia, wajib kita semayang. Maka untuk awak dulu kalau baca nyobek ni. Jangan aku lah nyobek ni untuk menyindir awak untuk semayang. Jawapan itu adalah jujur puisi adalah asamkan dis asam gelugur ketika asam riang-riang menangis mayat dalam kubur teringat badan tidak sembahyang. Itu orang dulu tu kini nak ada lagu buat dah. Tak boleh. Kini lagu ni tidak begini dah. Maka oleh karena itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Isra Mi'raj ini menjadikan kita Muslim yang taat ibadah kepada Allah. Salat jangan kita tinggalkan, doa munajat kepada Allah. Salat itulah salah satu hubungan interaksi antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah berkahi kita hidup di dunia wal akhirat. Allah panjangkan umur kita, Allah berkahi kehidupan kita, Allah jauhkan bala daripada kita, dan Allah jadikan kita orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa bi niyyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.